Чӑваш Енри чи тирпейлӗ хулапа ял тӑрӑхне палӑртрӗҫ. Строительство министерстви йӗркеленӗ конкурса республикӑри 14 районпа икӗ хула хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей шайӗнчи чи илемлӗ те хӑтлӑ муниципалитет ята ҫӗнсе илессишӗн пулӑшма тупӑшма пултарчӗҫ. Конкурс сумӗ ӳсет тесе ҫирӗплетме пулать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал ҫичӗ ял тӑрӑхӗ ытларах хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ хӑйсем пурӑнакан вырӑн тирпейлӗхӗшӗн тата илӗртӳлӗхӗшӗн тӑрӑшакансен йышӗ ӳснине кӑтартать. Комисси членӗсем кашни хулапа ял тӑрӑхне ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем пулнине пурӑнмалли условисене кура хаклаҫҫӗ. Ҫак конкурс чи хитре конкурс, ӑмӑрту тесе шутлатӑп. Вӑл ҫак ӑмӑрту ялсенче пурӑнакансене, хуласенче пурӑнакансене лайӑхрах ӗҫлеме, хулана, яла хитрех тума пулӑшса тӑрать. Влаҫсене те, хуласен, ялсен влаҫӗсене те лайӑхрах ӗҫсем тума хавшатать. Кашни ҫул конкурс ҫак ӑмӑрту материалӗсем хитререн те хитрех туса пыраҫҫӗ. 100 000 ҫын пурӑнакан муниципалитетсем хушшинче чи лайӑх хула ята Канаш тивӗҫрӗ. Кунта кану вырӑнӗсем те, пурӑнмалли условисем те конкурса хутшӑннӑ ытти ӗҫсемпе танлаштарсан лайӑхрах. Иккӗмӗш категорие 5000 ытла ҫын пурӑнакан ял тӑрӑхӗсене кӗртнӗ. Ку номинацире Пӑрачкав сали пӗрремӗш пулчӗ. 3 пинрен пуҫласа 5000 ҫын таран пурӑнакан ял тӑрӑхӗсен хушшинче Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑша ҫитекен пулмарӗ. 3000 таран ҫын пурӑнакан ял тӑрӑхӗсем хушшинче Арапуҫ ял тӑрӑхӗ чи нумай балл пухрӗ. Мала тухнисем федераци шайӗнчи конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.